No pen ni nawn lo khat ci mawk ven mate. Halleluiah. Amen. Topan eite hun hoih hun pha hong pia in ah, cidam kim, maitai kim in ah tuni tak zong kimu thei kim man lungdam thu kong ko hi. A diakdiakin ah hong pai mimal kim inntek pawlpite tungah lungdam mahmah ung ci-in pulak masa nuam ing. Hun hoih hun pha hong ngahsak Topa tungah zong lungdam hang. Topa minthanna le pahtawinate tang ta hen. Topa thupha taktak hi ci-in pulak nuam ing. Tuni in ah panang in ah a lunggulh nitak nihna ciangin ah hih banga i vaihawm theihnate, hih ciang dong Topa hong tunpihnate, Topa nasepna lamdang takte pen nangman pulak khia in hong cih tak ciangin ah tuate hong pulak nuam hi ing. Halleluiah. Tua dana vaihawm lianpite i vaihawm tak ciangin ah a phuaisi tawh sum zong, fan zong, sum kem cih bangin a kiseh a, ahi zongin hih kha khat kha nih tawmvei sungah Topa in ah a Kha Siangtho zia tawh online hun ahih mah bangin Topa in ah online vai tawh vaihawmpih ahih manin ah Pasian in ah mazang takin ah hong gualzawhpih hi. Halleluiah. Topa hoih ngiat hi. In hih vai a kihawm tak ciangin ah Sia Mungmung in a mawtaw hong kipia khep pah in ah, ka mawtaw zang ding a cih ciangin zong Pasian deihna um hi ci-in ko zong lungdam pah in ah, mawtaw Mandalay tak pan a hong piakhia Sia Mungmung le a innkuanpihte khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Nuam mahmah hi ung ci-in pulak nuam ing. Sia Mung in pen kei mawtaw zang ding, panang in sum zong ding, datsi man nang zong in a cih tak cianga panang in zong amen ci pah. Tu tunga pen sum zongpi taktak pen panang hi. Ei, mittang nih nei a, a khuamuten pen mu zo het lo hi ve. Ahi hanga a man a zon tak cianga pen Pasian in na zonpi ahih tak cianga mu pah hi. Topa hoih hi. A leitung mit in a muh nawn loh hangin ah a kha mit in mu hi. Halleluiah. Hih vai i hawm a kipan pen a mangsia la khua bekbek a um, khua vive a um, a lungdam ngawp, lawp ngawp, a cing dam semsem hi. I khua ding thu ngen leng pen, ya khuamual khawng mata, a muh peuhpeuh mualdawna singkung lopate pen paak bekbekin ka mu hi ci. Halleluiah. Pasian in ah i khuaitui pen hong palhsak dinga, hong nosuahsak dinga, pakpalh bangin a mite zong thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah Topa bang hangin ah hih pakte hong musak na hiam? Na bang deihna hiam ci-in ah Topa a dot tak ciangin, Topa in pak i cih pen mi khempeuh in namtuisa hoihsa, mi khempeuh in, mi khempeuh a muh ciangin ah a lungnuam hi. Hih pakte pen Pasian biakna tau ah kilui in ah pak tawh Pasian i biak mah bangin, Pasian in vangteh mi suan le khakte khempeuh pak banga mite mai-ah hong tawi dinga, pulpit ah pak hoih a kisuan bangin miten mi nungah hong koih lo dinga, pulpit siangtho Pasian biakinn sung a zuan tate hi dinga, pulpit ah a kilui lungsim khempeuh a piakhiate hi ding hi ci-in Topa in ah hong pulak ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoihsa ngiat hi ing. Tua bangin ah tavuan hong neih tak ciangin ah, zanin khanglo le i mu thei lo thu ngenngen, hong naikuan tak bang ciangin ni khat thu a, a lungam, khua phawk nawn lo, ka inn sung zong thei nawn lo, a zi pawtak a, a thu kuh, parakute inn a sam in ah, mawtaw tawh hong pai-in hong velin, zato a tung mah bangin zato bang danin ah hong bawl. Ahi zong Topa in ah damna hong pia-in, tuni in ah cidam takin ah hong tung thei hi. Halleluiah. America ka tunu in pen a pu kiangah online, video call tawh a kiho tak ciangah pen, Dimpite in ah na pute na pite Vangteh khua ciah ding hi, lungdam ko biakpiakna nei ding a cih tak cianga ka tunun pen, pupu, Vangteh ciah kei vo. Pupu pen, old man, old man, teek lo ta ci. Tua le a pun pen, hello, kei pen young man, young man ci. Khangno hi a cihte, no, no, no ci ahi ve. In, a tute nangawn zong teek sa lo ta, a khualzin ding zong a phal lo. Tua banah Manli khua sungah zong kuamah, kuamah a vak nawn lo hi inah, amah pen 2010 pan kipan a mit hong dam lo inah, a vei a tak khat khit khat bawlbawl in ahi zong kuamah tek zong thu ngetpih inah, 2017 pawl hong tak ciangah bangmah bangmah hong mu thei nawn lo. Tun a muh vet nawn lo pen kum 4 kum 5 bang hi ta inah, ahi zong Topa inah kha mit hong honsak hi. Kei sangin zong na ciamteh thei zaw. Ken pen zingsangah ka zi pai nitak a vuan ding ka cih pen ken thei nawn lo. Aman tu zingsangah na beh lei na vuanna hong ci pah. He a ngaihsutnate zong Topan zatsak. A lungsim zong Topan zatsak manin panang mahmah zong Topan thupha hong pia ta hen. Amah ngaihsutna bang pen hih lungdam ko biakpiakna man leh pen Topan la in um ve ngaw ci inah, amah pen lungkim ngawp inah Pasian kiang bang a pai nuam pah, hihte khawng a va gen nuam pah ahi ve. Tua bang hi pah sam kei o. Inah hih ding inah Manli pan thu kingenin, Zangkong pan Sia Tuang Pau ten zong thu na na ngenin, Tahan pana Siamah Cingno le a pawlten zong kal khat a hih ding tattanin thum vei bang na na ngenin, hih lai inntek pawlpi ten zong nasia takin ah thu na na ngen hi uh teh. Tua thungetnate Topan hong dawng in ah, a masa i gelna February 11, 12, 13 i cihte khawng, February kha i gel bang pen hi thei lo, lam kikhak, tu tung taktak ciang hi thei ding ci-in ah, Topan Manli pan Kawl hong tunpih, Zangkuate zong Kawl hong tunpih in ah, tua lai-ah ka vek uh a, ya ka tapa Singpite kiangah tung in ah, Singpi in ah, Manlite lah zin do, welcome. Zangkung a teng zong pen amah kiang mah ah, zin man lo amah kiang mah ah welcome in ah, an vak in ah, amah bang a inn ah pen bel a tanu ding cih lah om hi lo, a zi a ta ding cih lah om lo in ah, ko teng pen zin do ziahziah ahi ve. Lupna ka den hong pen hotel bang dan ang bawlsak liang in, kei bang pen ya lengna mah bang ah hi khuankhuan ka hi ve. Ka lungdam lua kisa, thu ngen ah ka khitui bang luang liang hi. Zin do vai hi. An vak ziahziah. Singpi le a innkuan ci dektak hi ngei. Singpi le a nasepna khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam mah bang tua pan a na, ni 7 ni pen kuan to lian ding, vitsa ding, tung to pah ding ka ci uh le pen Satan in taikua geih na na kha gai ve. Kawlpi a i sanggamte, i mipihte a sih ngawp ni kum khat a cin ni lian hi na. Tua kum khat a cin ni lian pen ko thei lo, ko lungsim pen hih bekbek, hih bekbek. A uate, a yi dawpongte, a ban nia ko, ko thei vet lo. Tua le tua thu kizak cianga pen ko zong khawl hithiat in ah, kihong ding dan ahi tuak loh tak cianga, mawtaw hawl ding i siate, i makaite in ah hangsan tak mah in ah lampelh zui ding in ah, taikua dek pan i pai thei hiam cin tua bang in ah ko pai kawikawi in, mawtaw hawlte zong pen siam ka sak dan, singkawm suangkawm ah hong paipih. Singkawm suangkawm ah lui dung ah hong paipih in ah, tuate zong pen Topa hoihna taktak. Tua ka tuat luak kipan ko a tuang teng khempeuh in thu ngen, kamtuam tawh thu ngen, kha veivei khitui luang zaw zel. Topa nang lo a Vangteh tung lo ding, nang lo a tung lo ding ka hi uh aw cin. Tua bang a Topa kiang mah thu ngen in ah, no zong hi la thu na na ngen in ah, thu i kizak theih tak cianga a cin ni khempeuh kithei in ah, thungetna khempeuh Topan dawng hi. Zani pen thungetna taktak le Pasian hang taktak in ah, a hun lam ah hong tung thei hi ung cih zong pulak nuam ing. I biak Topan minthanna le pahtawinate tang ta hen. Pasian in ah lungdam kohkhopna, biakpiak khopna a deih mahmah Pasian hi. Lai Siangtho sungah En un, sanggam bang a note na tutkhop uh ciangin ah etlawm mahmah hi ci hi. Halleluiah. Tua munah thupha om hi ci hi. Tua hi mah bang tuni a hong pai teng zong pen thupha ngahte hi hang cih kipulak nuam. Khat le khat lawm aw, nang thupha ngah hi teh cin na kibeng ngiat un. Halleluiah. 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 Hun zang ding hi nai lo ka aw. Lungdam, i lungdam luat tak ciangah pen bel hong phulphul lai ve maw. Tua teng lungdamna ci ni na, inntekte zong a ngim tawh, a tawl tawh, a tung a nuai-ah a kileh tawh, meikhu thuak in ah, niangtui teng awmsak in ah, an teng uansak in ah, sial teng ngawhsak in, meh teng uansak in ah, na vekpi un ah inntek pawlpi pen khat zong a tung mu lo hi ing. A ding le a kileh le hih a tung a nuai-ah a kahto, tui tawitawi, puan sawpsawp, an uanuan cih bang kong muh tak ciangin ah, no inntek pawlpite pen Mazi pawlpi zong hi uh teh, Martha pawlpi zong hi uh teh. Halleluiah. Topa'n inntek pawlpite a thakin ah hong zatsak semsem hen la, a kitangsam thupha khempeuh hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hang. Tam lua leh full power khawng lut kha lem a tom. Ina kei kong gen ding pen, panangin ngensak pen sumsia in, i ngahnate bek pulak ziau in cin, ahi zong i lungdamna mah i pulak kul ahih mah bangin ah tua hong pulak hi ing. Ko hong pai thei sung pan zong a kum ham ci leng, Sia Mungmung nu ka u nuam hi in ah, amah bang tun kum 70 bang hi in, Manli khua sungah zong a vak zo nawn het lo. Vahpi ding om zong a pen a inn mah a ngak kinken. Panang ci leng zong pen bel kuamah a pai nawn lo vai ve. Biakinn le ko inn kinai in ah biakinn bek mah a pai. Tua pan a Pa Thang, Do Zam Thangte kiang, tuate nih bek a pai hi in ah, a tua kuamah a pusuak thei lo teng pen Pasian in ah bawng hawl, sial hawl a hong hawl. Tua hang a sial sa te kine pah ai ve. In, Topa na hih bang a sial sa khawng khamtak a i nek phitphet theih nading a pen Pasian in ah online sansan in tawh na hong sem ahih tak ciang a, online i cih ciang tuni a i thungen, tuma i thungen pen America ten za a cih dan hi in ah, a kum a kha a i gel zong, gel leng zong hih bang a hi thei lo ding. Topa gelna le Topa vaihawmna cih pen kong pulak nopna ah, hih i nek i dawnte zong in ah Zangkong pan kipan kong kipatkhiat theihna uh, Mandalay pan, Kawlpi pan a banban a kong kihel theihna, nuamtak kong tun theihna ding uh a, u le naute mah in ah mun tuam gam tuam pan sum le pai tawh, nek thei dawn thei tawh hong pau uh ahih manin tua lungdamna a masa pen nang gen masa ning. A masa pen a USA pan huhte gen ning in ah, ka tanu Luan Dim online business, Kawlpau hi leh sipuai longan sian sem ahih mah bangin ah, ama tungtawn in ah teng 100 pau en hi. Halleluiah. Topa in ah amau innkuan thupha hong piaksak hen la, a sepbawlnate thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah a Pu Lang Tuang le Awi No. Pu Lang Tuang ka cih ciangah ka u pasal i a tapa hi. Zangkong ah a Pu Sing Khup nuai a Pu Lang Tuang le Awi No te nupa in teng 2 hong pau en hi. Tua ciangin ah khut beng ziahziah ni leh. U Thang Za Kam tapa Ngin Khan En te innkuan in dollar 300 hong kihel hi. Halleluiah. Tua ciangin ah Ngin Zam te innkuan in dollar 100 hong kihel hi. Halleluiah, lungdam mahmah hang. Piakhia mimal innkuan Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ciang Malaysia panin ah khuapih tuipih teng in ah kizasak in ah sum a kaihkhop uh a, a don tak ciang a kuamah tek in ah pawlpi kim panin lunghimawh in ah pek khat pek nih kihel ni ci-in ah teng 7 le 7000, teng 7 le 7000 le teng 7 le 75,000 kingah hi. Halleluiah. Tua Malaysia mah pana tua phoih sungah pau lo ah a sum tanga ko kiangah hong khak a Pu Thang Lam Pau te nupa, keima nau hi maw, Pu Thang Lam Pau te nupa in teng 1, Tua ciang ka tapa Langsian Lian in teng khat hong khak theih manin ah Malaysia pan pen teng kua le tul sawm sagih le tul nga kingah hi, khut beng ziahziah ni. Halleluiah. En, Pasian in ah i kipatkhiat nading a kipan, amah zong hong kipan pah. Ei pen bangbang lopi, khua zong mu lopi a, kawmzaw ah i kipat leh Topan mu ahih mah bang Topan kipatpih pah hi. Halleluiah. Topa hoih ngiat hi. Tua ciangin ah Mandalay pan zong, Mandalay pan zong Sia Mung Mung in ah a mawtaw hong piakhia, tu laitak pen a mawtaw pen ko neihsa hi mawk ahi ve. Hong piakhia ta ahih ciang ama hi nawn lo cihna hi. Tua mahmah zong ka lung uh dam hi. Halleluiah. Sum le pai tawh zong Mandalay panin ah tawmtek hong pau in teng li le tul sawm nga kingah hi. Khut bawng ziahziah ni le. Halleluiah. Tua ciangin ah Tahan panin zong Nemnote, Cin Suante na teng khat pau in ah, Pa Kap, Cin Za Kapte innkuan in teng khat mah pau in, ka u Cinte, Siamah Ning Seute in tul sawm nga hong pau in ah, Siamah Cing No in ah cikhum tawi sawm le ci tawi sawm. Siamah Ning Seu in ah zatui pawlkhat hong pau in ah, a Pa Pum Hau Pumte in tul sawm nih hong pau in, Tahan panin ah sumtangin teng nih le tul sawm sagih kingah hi. Khut beng ziahziah nei. Halleluiah. Kawlpi panin pen Huaino, ka u Nem Khan Dim i a tanu Huaino ten ah 100 plus te pha li hong pau in ah, a u Cin No ten ah sunan niangtui tawh meh ding cin moh bungpi nih mah hong pau in hi. Tua bangin ah hih khua a thupha dawhna i bawl ding pen mite in a zak tak ciangah pen bel kum thong thei lo in ah a ko tua lai-ah ko zong lungdam ko nuam ung. Mandalay bang pan a pen, Mandalay bang, ha? Mandalay bang pan a pen ka pulak uh a kipan pawlpi sungah Zote nangawn Bumang Pau ka cihte bang un tul sawm thum pia pah ahi ve. Bang no khua pek a lungdam ko ding cih pen ko zong lungdam nuam hi ve ung. No bekin thupha ngah lo ding, ko zong thupha ngah ding ci-in ah mikhuate nangawn in zong pau en hi. Halleluiah. Topa minthanna tang tawntung ta hen. Halleluiah. Ciangin ah Zangkung panin ah Sia Tuang Pau in direct thapi hong sem in ah thu le la khempeuh hong vanpih in, tua banah amah mah in ah Zi U Pau, amau innkuan min tawh thak khatin teng nih hong pau en pah hi. Zi U Pau ka ngah cil uh Sia Tuang Paute tungtawn hi. Halleluiah. Neih man hi lo in ah phal man, lungdam koh biakpiakna pen Topan a deih lua hi. Lai Siangtho ka sim tak ciangin ah Jonah sunga Lai Siangtho Topan hong lak a, Jonah pen Pasian in pai in a cihna munah pai lo a, taisim. A taisim ciah, a taisimna mun panin ah Zebet ten na man in ah ngapi ngil sungah khumsuk hi a vai ve maw. Amah ngapi ngil sungah Topa na mawhsak het lo in ah, Topa hang bangin kei ka suakta hi, Topa ka lungdam hi, nang hang bangin kei ka suakta ding hi, nang bek ka hotkhiatna hi, nang bek ka damna hi teh ci-in ah ngasa ngil sungah thu na ngenngen, lungdam na koko, a kohkoh tak ciangah pen Topa zong lungdam lua kisa hi. Hih pa pen tun taisim nawn kei va, ka thu mang ta in teh tun ka sawl pen sem ta in teh ci-in Topa lungdam lua in ngasapi pen kikhinsak lidin, piau ngei a kisin khat sak ngitngit in ah lokheh beba. A luatkheh tak ciang amah zong lungdam lua kisa, Topa sawlna Nineveh ah pai pah in tangko pah in a khuabup a piangthak hi. Halleluiah. Tunin eite zong pen i haksat laitak mah, mawtaw ngapi ngil sungah um bangah i tat theih lo laitak mah a Pasian a dingah lungdam i ko tak ciang Topa lungdam lo ding hi. Halleluiah. Lungdam dingin ah i thupha hempeuh pen lokheh beba ta ding hi. Halleluiah. Kuaman hong selcip thei nawn lo ding hi. Tua mah bangin hih lungdam kohna biakpiakna sungah hong kihel, mimal kim sum le pai tawh hong kihel, nek theih dawn theih tawh a tui a hang kihel mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tua banah hih bangah sialpipi ngo ding i cih ciangah pen a zong ding kisam, a sum khak dan ding la baih lo, a tuamtuam kawmkalah inntek pana pastor siapa mah inah hong buaipih inah, a sum vai pai vai zong inah, sum le paite ko mah na saih nung cihte zong inah vai tampi tak hong dawn hi. Pawlpi upaten a phual a va zong inah, khua tuamtuamah cycle tawh tai kawikawi in, nisam suakin a tui duh dangtakin na tai kawikawi inah, a zon tak ciangah hih a limci mahmah sial hoih takinah en zang thei inah, ne thei dawn thei in lungdam ko thei hi hang. Tua mah banginah hih bang ciangin a geel um inah, a piakhia um in, a zong um in, a sem um inah, a om tak ciang na khempeuh hong kicing ahih maninah a ngim a tawlte khempeuh thupha hong pia ta hen. Tua banah Tahan pana Sia Pau Pu le a phuaih teng inah mawtaw vai khawng hong vanpih inah, music vai khawng hong vanpih in mata, amau a pilna a siamnaute sit loin hih lungdam kohna sungah ko zong lungdam nuam ung a ci ngiat hi ei. Halleluiah. Sia Pau Pu le a pawlte, music a phuaihte khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Tangval vive ahih leh Topan zi hoih piaksak ta hen. Tua zong pen zahni sia mung ci mah bangah a manlang tak inah Topan vaihawmsak hen la, baih lua, baih lua. Hih sungah a kihelte khempeuh mata, siate zi neina in om le zong pen sianu ding Topa manlangin baihtakin pia ta hen. Halleluiah. Ka mangngilh om le pen zinglam ciang behlap kik ning inah, kei nguak sau lo kha vak ing in, Topa na i gennate khempeuh thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ung. Ka mangngilh om le na ngen ung. Ka le lungdam hang ei leh mate, thupuknate zai maninah, Tahan paninah Sia Thuam Cin ten 25,000 om ahih manin tua hong lo kha man lo maw, tua thakinah hong pulak beh nuam lai ing. Nakpi tak lungdam hang. Inah Billy Graham inah bang gen hiam cih leh, mi tawh na kithuah leh tangthu piang ding hi ci. Mi khat peuhpeuh tawh kithuah ding, kiho ding, thu genkhawm ding, tangthu piang ding hi ci. Ahi zonginah Pasian tawh na kithuah leh na lamdang piang ding hi ci. Halleluiah. Khum le Topa tawi ziahziah ni. Praise the Lord, praise the Lord. Pasian tawh na kikholh leh na lamdang piang ding hi. Tua manin pa nang pen mi tawh kikholh man lo hang, Pasian tawh kikholh man na lamdang Topa in piangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. A mit in khua mu lo, vak thei lo. Ahi zonginah kua tawh kikhawl hiam cih leh, mit a a kimu thei lo Pasian tawh kikhawl ahih maninah na lamdang Topa in piangsak hi. Praise the Lord. Topa in thupha piasak ta hen. Ama vangliatna Topa in kilangkhiasak ta hen. Ama lampang pan kimun a tawlun zong om ding. Ahi hang tua sa a gim zaw ding pen Nu Vung. Gim mahmah ding hi, khat veivei takteh. A ci a sa gim, a lungsim a gim ding. Ahi hang Pasian min a ding i gim zahzah pen hampha hi hang. Ka thungetna pen bang hiam cih leh, Topa nangma nasepna hong manlahsak in ci-a ka thungetna hi. Pasian hehpihna tawh man hun nei ngei lo hi ung. Covid sung zong man ngei lo hi ung. Laison en leu cin a tamzaw pen Sia Mumung le ko laison en leu cin a vekpi kiten lo hi lai maw? A kiten ngam lo hi lai. Covid sung zong man vet lo hi ung ei. A yang sum nei lo, hong piakhiasak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i thungetnate Topa in dawng, mite tawh i kikholh leh tangthu piang a, Pasian tawh i kikholh leh na lamdang piang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tawl semsem, nuam semsem hi. Halleluiah. Gim semsem hi, lungdam semsem hi. Praise the Lord. Tua hi veu a nuam. Ei, kei zong sermon hi zo vial ka hih manin ah, Siamah Lun Cing pai hen la. Solo. Sermon kisa kha pahpah ngei guai. lungdam ko in nong phat thei tak, nang a ding ka nunna na deih bang hong sang aw. Hong phatphat ni ka Topa aw, ka nuntakna hu a bei dong, ka suangpi ka kihotkhiatna nang na hi. Tu-in nang bek a ding nungta in, nisim in singlamteh pua in, nang a ding ka nunna na deih bang hong sang aw. Si bang sansa ka mawhnate, vuk bang nong ngosak khin zo hi. Tawntung nunna lampi ah kei nong kham aw. Phun lo pawm lo in lungkim takin, nisim in singlamteh pua in, nang a ding ka nunna na deih bang hong sang aw. Hong phatphat ni ka Topa aw, ka nuntakna hu a bei dong, ka suangpi ka kihotkhiatna nang na hi. Tu-in nang bek a ding nungta in, nisim in singlamteh pua in, nang a ding ka nunna na deih bang hong sang aw. Topa aw, keimah nong it hi, na nuntakna a bei dongin, it tak lo kei nangawn a ding nong sim aw. Calvary na thuak gimnate hang, lungdam ko in nong phat thei tak, nang a ding ka nunna na deih bang hong sang aw. Hong phatphat ni ka Topa aw, ka nuntakna hu a bei dong, ka suangpi ka kihotkhiatna nang na hi. Tu-in nang bek a ding nungta in, nisim in singlamteh pua in, nang a ding ka nunna na deih bang hong sang aw. Hong phatphat ni ka Topa aw, ka nuntakna hu a bei dong, ka suangpi ka kihotkhiatna nang na hi. Tu-in nang bek a ding nungta in, nisim in singlamteh pua in, nang a ding ka nunna na deih bang hong sang aw. Nang a ding ka nunna na deih bang hong sang aw. I phat Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian min phat nang ne tanu Topa Topa biaksak ta hen. အခု ကျွန်တော် စပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဆရာဇော်ထူးထန် နေပြီးတော့ အခု တပင်နဲ့ သီချင်းကို ကျမ်းလာရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါနဲ့ တစ်ဆက်တည်းနဲ့ပေါ့နော် Praise and Worship ဦးဆောင်လို့ ဆက်လက်ပြီးတော့ ဦးဆောင်ပေးဖို့ တခါတည်း ခေါ်ပေးပါတယ်။ ခရစ်တော်ပန် ကိပနာ ဆရာဇော်ထူး နာမန် Pasian min phatna hong nei ding, tua khit tak ciang ah praise and worship ten maban teng zomto ding. Tua man lian ei cih leh speaker in ah hong zomto suak ding. Tua hun a mawh pia to suak pah ni. Pun tawh muang ziahziah ni guai. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. ရှေးဦးစွာ ကျွန်တော် တရားရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ၊ ယုံကြည်သူတွေ အယောက်စီတိုင်း၊ ဆရာဆရာမတွေကို ကျွန်တော် တွေ့တဲ့အခါမှာ တကယ်ပဲ ဘုရားကိုချစ်ပြီး ဘုရားပေါ် တကယ်ပဲ သစ္စာရှိတာ တွေ့ရတယ်။ ကျွန်တော်အတွက်လည်း အင်မတန် ခွန်အားရပါတယ်။ ကျွန်တော် အခုဆိုမယ့်သီချင်းကတော့ ဆုံးဖြတ်ချက် ဖြစ်ပါတယ်။ King Set ဆုံးဖြတ်ချက် ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင် ရေးထားတာဖြစ်တယ်။ သို့သော်ငြား ဘုရားခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျွန်တော် ရေးနိုင်ရခြင်း ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Nat pek ping tung va i thupha pia ta e. Halleluiah. ဘုရား စလောကောင်းချီးပေးပါစေ။ Topa'n thupha hong piaksak ta hen. No teng tawh kimuh khak pen nuam mahmah ing, lungdam mahmah ing, ka kha pen no suah semsem hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Amah na lawp mahmah ahih manin ah, ama lasak zong keima phuah ngiat kong sak hi ci hi. Halleluiah. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Koi le tun tu pan kipan a praise and worship te khutbetna tawh i viap pen muak ziahziah ni koi. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Topa hong zatsak ta hen. Amau tungah Kha Siangtho na sem ta hen. Mimal kim hong lawng ta hen. Halleluiah. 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 I omna mei vekpi ding to ngeingai photphot ni guai. Ding photphot vo le. Pasian phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. I biakinn a cip le cim ding. I biakinn lok ziahziah ding. Amen. Vantung nong a thawn dingah Pasian phat ziahziah ding hi hang. Amen. Tusun a tintan hong paiten thei ding hi maw. Jesu, Jesu kong ci leh bang ci ding? Nakpi taka ci ni maw, awng se ding kha ni thum. Jesu, Jesu. Dei, dei, dei. Satan, Satan. Deih lo, deih lo. Tua hi ve, zingsang ka piahta nau tua hi ve. Zingsang ka na kitot nau tua hi ve. Satan, Satan pen deih lo tawh tai nawn lo. Bang ci ding hiam cih leh, hoih in, hoih in ci ding. Amen. Jesu, Jesu. Dei, dei, dei. Jesu, Jesu. Dei, dei, dei. Jesu, Jesu. Dei, dei, dei. Satan, Satan. Hoih in, hoih in, hoih in. Satan, Satan. Hoih in, hoih in, hoih in. Na deih Jesu tui na sem ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah lau Kha Siangtho, tua Kha Siangtho Pasian muak in ah, Kha Siangtho kei lawng in ci ding hi hang. Ka thei ngaingai lo, ka za ngaingai lo thupha tawh kei hong ciahsak kik in ci ding hi hang. Kha Siangtho kei hopih in ci ding hi hang. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kibuak in maw. A kiugawh nuntakna hong lawng aw. Guah bangin hih munah hong zul. Lau Kha Siangtho aw. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kibuak in. Vangte khua Topa nangmah kibuak ngiat ta hi. A kiugawh nuntakna hong lawng aw. Guah bangin hih munah hong zul aw. Kha Siangtho aw. Nang lo in. Nang lo in bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw. Hey! Kha Siangtho aw. Nang lo in bangmah hi keng e. Hey! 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 Sia da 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 da. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw, Topa. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kibuak in aw. A kiugawh leitang. A kiugawh nuntakna hong lawng aw. Guah bangin hih munah hong zul. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw. Nang lo, nang lo, nang lo in bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei keng. Guah bang hong zul suk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in aw. Guah bang, guah bang, guah bang hong zul suk aw, mei bang, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in aw. Guah bang hong zul suk aw. Hey! Guah bang hong zul suk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in aw. Guah bang, guah bang, guah bang, guah bang. Hey! Guah bang hong zul suk aw, mei bangin hong lo sa in ah, Kha Siangtho muak ding hi hang. Nang lo in bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, ci lai ding hi hang. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho tawh lamto sa in ah. Nang lo in bangmah hi. Kha Siangtho aw, mah ci lai ding. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi. Kua bang hong susuk in Topa. Kua bang hong susuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in maw. Kua bang hong susuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in maw. Kha Siangtho aw. Halleluiah. Nang lo in bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei keng. Late number 126. Topa in Zion ah eite hong ciahpih kik ciangin i mang tawh kibang lian hi. Lungdam in i nui a, lungdam lua in la i sa hi. Tua ciangin minam dangte in kiho in, Topa in amau a dingin na lianpi bawl khin ta hi. Amen. Hey. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa in vangtui khawng na lamdang bawl khin ta hi. Amen. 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 Tua na lamdang bawlna teci panna Pasian pai lam ziahziah ding hi. Amen. Na kiangah na hopih in, kei lam kipan ding hi ta na ci maw guai. Halleluiah. Amen. Pasian in vangtui khawng na lamdang bawl khin ta hi. Amen. Come on, Pasian, come on. Hai! Hey! Oh, oh, oh. Thuman Pasian, kikhia ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Hey, hey, hey! Na vangliatna gen zo hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna in hong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung e. A tawntung nang na hoih hi. Topa, min khempeuh lamkang lian. Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong pia uh hi. Na min thang hi. Nang na lian hi Topa. One, two, three, go. Na lianpi sem zo mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta ni. Thuman Pasian. Thuman Pasian, kikhia ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna gen zo hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna in hong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung, a tawntung nang na hoih hi. Topa, min khempeuh lak vanglian hen. Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong pia uh hi. Na min thang hi. Nang na lian hi Topa. Vangliatna khumte in na lianpi sem zo mailam hunte. pen zaw hi lo. Sang pen a kilam lo, nang bang Pasian om lo. Na vangliatna gelh zaw hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna hong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung na na hoih hi. Topa, min khempeuh lak uah lian pen. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na min Pasian phat siasia ding maw? Nang na hi Topa. One, two, five. Nang hunte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta. Hey, van le lei khempeuh. Van le lei khempeuh in na lianpi sem zo, minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na min thang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna hunte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om. A hoih Pasian, nang a ding nungta ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Na giate na hopih la. Kha gim hong nam mahmah ta ci na ci vo guai. Halleluiah. Amen. Amen. Lam dang ci lo Pasian phatna nei lai siasia ding. Hey! Hey! Gualzawhna la ken ka sa, ka biak Topa. Na khempeuh. Na khempeuh ken gualzo thei hi. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cim ken. Satan tung gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na letna, ka lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, ciang, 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 Topa phat in ciang. Ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Topa phat in lam, ciang, ciang, ciang. Topa phat in ciang. Ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Khut beng siasia. Wow. Gualzawhna. Gualzawhna la ken ka sa, ka biak Topa. Na khempeuh ken gualzo thei hi. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cim ken. Satan tung gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na letna, lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat ding lum diang diang diang. Topa piang ziahziah ding maw. Ka aw neih khempeuh. Sei. Ka hihna khempeuh. Sei. Ka lungsim khempeuh tawh Topa phat ding lam lam lam. Topa phat ding lam diang diang diang. Topa phat ding diang. Ka aw neih khempeuh. Sei. Ka hihna khempeuh. Sei. Ka lungsim khempeuh tawh Topa phat ding lam lam lam. Topa phat ding lam diang diang diang. Topa phat ding diang. Ka aw neih khempeuh. Sei. Ka hihna khempeuh. Sei. Ka lungsim khempeuh tawh Topa phat ding lam lam lam. Halleluiah. Halleluiah. Topa ka lam ka dianna khempeuh nang a hi. Amen. Nang hang hi zaw hi. Nang hoih man hi zaw hi. Nong it man hi zaw hi. Hong it zo luate Topa. Hong zen zo luate kote. Nang bang kua dang om lo. Sim lei le thang van a zong. Thupina. Thupina vaihawmna khempeuh. Tangtawn, tangtawn nang a hi. Tangtawnin nangmah ahi. Nang bang kua dang om kei Topa. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei thang van a zong. Sim lei le thang van a zong. Na khempeuhte nang a hi. Thupina vaihawmna khempeuh. Yeah, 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 yeah. Tangtawnin nangmah ahi. Hong pia un. Hong pia un. Hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw. Zangvenpa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Yeah. Halleluiah. Yeah. Ute naute, khatvei khukdin in Topa kiang khep hong zuan ding hi a. I omna munte mah khukdin in a, Topa nang sang kua lian zaw ding hiam ci ding hi a. Topa nang sang kua in kong it zaw ding hiam ci ding hi a. Pasian hong it zaw ding kuamah om lo ding a, amah bang ei hong laina ding kuamah om lo ding a, amah khempeuh khukdin a Topa nang liante cici leng hi lo hiam? Yeah. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw, sangpenpa aw, hong liansak un. Yeah, yeah, yeah. Aw nang bang kua dang om lo hi. Yeah. Aw nang bang kua dang om lo hi. Na thilbawl zia lamdang e. Na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna zui vual hi lo. Na thupina a phawk uh, na khutsuakte Topa aw, nang bang kua dang om lo. Hong bia un, hong pahtawi un. I khut siangthote lamto sa in a. A siang Ute naute khatvei Topa hoihna lungngai khawm leng hi lo hia? Ei vangte khawng Topa thupha hong pia hi na. Tua kipan Jerusalem thupha tawh Topa hong phungvuh ta ding ahih manin ah khatvei Topa khe bung zuan masa leng hi lo hia? Topa hopih ziahziah ding hi a. Lungdam lo Topa. Topa lungdam ko ding hi a. Lungdam lo Topa. Topa ding hi a. Thupha ngahsak. Keima min a kisam ka mite. Ka pau mama kiniam ten ka pai hong son. Hong bia uh, hong pahtawi uh, a siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak uh. Vangte khua thupha pia ding Topa hi. Khatvei Topa hoihna lungngai khawm ding hi a. Dai dide sa in ah. Topa in khua mi khua sangin thupha pia zaw tham hi gualte. Ute naute i thuphate sim thei ding hi a. Tuni Topa in Jerusalem thupha tawh ei hong ciahsak in ah. Khatvei Topa hoihna dai dide takin lungngai khawm ding hi a. Aw himah lamdang pen sa, himah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Aw himah lamdang pen sa, himah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Aw himah lamdang pen sa. Aw sang a lamdang zaw om lo hi. Nong itna a mong nei lo itna tawh hong it in, nisimin mitnauta kia bang cingkem Topa hi, nong itna lian hi. Tua thu mah kumin gengen in ah sasa nuam lai ka hih manin, Kha Siangtho Topa makaih inla, ka zak ding uh kammal Jesu min tawh kong muak khol uh hi. Amen. Na sila paikam le mukte hong zangkhia ta in. Amen. Guntui mahmah sung pan luangkhia ta hen. Amen. Mi tampite nuntakna nak hong suak ta hen. Amen. Vangte khua khanlawhna nak hong suak ta hen. Amen. Jesu mu lai lote Jesu muhna nak hong suak ta hen. Amen. Dam lote in damna ngahna nak hong suak ta hen. A zawngkhalte in a suahtakna nak hong suak ta hen. Kha Siangtho makaihna hong sem a thupha nong pia in, Jesu min suang a khut siang lungdam kong ap in thu kong in Vanpa Pasian. Amen. Hoih vekpi in tu kik nei le. Halleluiah. Hun a man hi nai lo in a kipan hi pheng hiang cih gen nuam ing ei. Ka le guai tun tu pan kipan in ah eite lakah khan vak ding Pasian mizat Sia Mung Mung le a zang ding Kha Siangtho awcih takin ah awng dingin ah amah sam hi ding hi hang. I awt man ah halleluiah ci ding. A sing ah a sang hih veina pan ah i awk a nging tak a awngto ding. Kua le khat nih thum. Halleluiah. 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 Halleluiah! Praise the Lord, praise the Lord, halleluiah. Amen. Pasian biakpiakna nuam lua. A nuam hia? Leitungah a nuam mahmah pen Pasian sungah Pasian biakpiakna bek hi e. Halleluiah. Leitungah zong hih banga Pasian biakpiakna hih zahta a nuam leh vantung ngangah bang zahta a nuam ding. Halleluiah. Tua nuamna thupha pen Vangteh khua a om naupang pan kipan khangno, nupi, papi, pitek khat zong pel lo a, ei tengin hih munah bek Pasian biakpiak ding hi lo a. Halleluiah. Ni khat ni ciangin Jerusalem ah, Jerusalem thak. Amen. Paradise ah ei teng a vekpi Pasian tawh biakpiak khawm ding hi e. Ahi a, kei tua munah a pai nuam a cite khut lam ding. Halleluiah. A pai nuam lo teng awng ding. Praise the Lord. Banga awng ding ka cih ciangin tuni Sia Pau Pui in awng hen a cih zong kuamah awng lo. Ngen hen a cih leh zong kuamah in ngen se lo. Praise the Lord. A nuam hia, Pasian biakpiakna? Na lawmte, na ngei-ahte dong uh. Lawm aw, tuni tak nuam na sa hia ci dong uh. Halleluiah. Na sakhi tawh omkhawmna le Pasian biakpiakna koi nuam zaw ci dong uh. Halleluiah. Praise the Lord. Leitungah zong hih zahta nuam leh vantung ngangah bang zahta a nuam ding. Tua nuamna pen David kumpipa in a theih ciangin, praise the Lord, leitungah David kumpipa i a nuamsakna mun pen a tupha hi lo. Praise the Lord. Lawmte ngen uh, David in a nuamsakna mun pen a tupha hi lo ci uh. Kei ka nuamsakna mun pen tupha ci uh. Halleluiah. David leitungah amah i a nuamsakna mun pen a za hi lo. A neihsa a lamsa zong hi lo. A zi a tate zong a kikhawlna nuam mahmah. Tua sangah David in leitungah a nuamsakna mun pen Pasian biakpiakna mun. Praise the Lord. Tua hangah David kumpipa in pen ni khatah a tawm pen, ni khatah a tawm pen sagih Pasian biakpiak. Amen. Na ngei-ah na lawm hopih ding. David kumpi tawh kei tawh pen kibang lua ci-a no sep ding. No sep ve, no sep ve. A kibang hia, u le nau sanggamte? Hello. Praise the Lord. Amen. David a nuamsakna mun pen banga sangoi nena zong hi lo. Halleluiah. Praise the Lord. Tua hi ciang pen u le nau sanggamte aw, Pasian tawh leitungah Pasian biakpiakna sungah a nuamsa mite pen leitungah a hampha mi hi e. Leitungah a hampha mi cih pen mipil hi nai lo, mihau hi nai lo, za nei miliante zong hi nai lo. Leitungah a hampha mi cih pen Pasian sungah a nuamsa mite hi e. Tua nuamsakna sung panin Pasian in pen eite nuntakna sungah suahtakna thupha hong pia. Amen. Kha Siangtho in deina biakpiakna sungah tampi tak mimma kim zong hong long ding cih pen kei um lua. Halleluiah. Hih biakpiakna sung panin Pasian in kum tampi tak, kha tampi tak na thungetna pawlkhat tuni Pasian in na biakpiak laitakah Pasian in hong dong ta. Amen. Pawlkhat mite tungah Pasian in pen cidamna thupha hong pia ta. Pawlkhat mite tungah Pasian in pen lampi a thak hong hong ta. Sawt loin tua lampi thak sungah nangmah na kalsuan dingin Pasian in thupha tampi tak hong luang ta. Halleluiah. Pasian khutbetna tawh on ziahziah Pasian muak ding. Oh! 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 Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah zong hih zahta nuamsakna, Pasian tawh om khawmna hih zahta nuamsakna pen vantungah bangzah dinga nuam lua ding. Tua hi ciang pen la a atte zong pen vantung ngam i nuamna pen thuk lua a zo lo. Praise the Lord. Tua hi ciang Pasian in pen u le nau sanggam aw, nang le kei pen leitunga bek amah biakpiak dinga Pasian in pen hong teel hi lo a, ni khat ni ciang amah kiangah amah tawh kimu a, eite in a thak a, la thak tawh. Amen. La thak tawh. Halleluiah. Pasian biakpiak kik ding hi e. Tua dinga Pasian in tuni na nuntakna dinga ama kianga om a tapa khat, a beisa kum 200, kum 2000 ma maw, kum 2000 val a nang a ding, kei a dinga Pasian in hong pia. Praise the Lord. Abraham in a zi Sarah tawh a kiteng khit awte ta deih lua. Pasian in zong Abraham le Sarah tungah ta pia dinga kamciam Pasian in omsa. Amen. Abraham, Sarah, no a dinga ka kamciam pen ni khat ni ciangin ta hong pia ding. Tua na ta pen vantunga om aksi banga na ta, na tu, na khang pen tua zah donga hong pia ding ci pen Pasian in Abraham le Sarah tungah kamciam neisa. Abraham le Sarah in ngaklah lua tua ta ding a. Amen. U le nau sanggam aw, Pasian hong pia thuphate, Pasian in nang le na innkuan a dingah a tuam ma Pasian in pen thupha hong pia nuamte pen Abraham le Sarah dingah a ngaklah thei mite hi thei nadingin a thakin thupha hong pia ta hen. Abraham le Sarah ngaklah lua ahih manin a nupa in kikum ta. Sarah in Abraham tungah ngen ta, ka lawm aw, kei ka kum lian lua ta. Pasian in pen kei ta hong pia nawn lo ding ci-a a ngaihsutna le a khuak sungah Satan in Sarah tungah hopih ta. Tua le Sarah in Abraham tungah ngen kik, kei ta ngah zo nawn lo ding ahih manin ei innsung panin silanu ahi Hagar tawh ei khang ngah dinga ta la leh hoih lo ding maw ci-a a nupa kiho ta. Tua le tua kihona pen Abraham in zong nial se lo a mangpa, nial se lo a mangpa. Na ngei-ate ngen pah uh, kei tawh kibang pian ci pah uh. Ei zong Pasian i kamciam sangin si le sa tawh kisai kihopihna khawng pen mangpah mite hi e. Leitungah Pasian kamciamna sungah a mang zo dingin Pasian in thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Bangzah ta hun sau ta seh le zong, bangzah ta kum sau ta seh le zong, u le nau sanggam aw, Pasian in nang le kei tungah kamciamna pen ni khat ni ciang hong tung ding. Ni khat ni ciang hong tung ding. Tua ni khat ni pen kum 2022 hi e. Halleluiah. Amen tawh a thukite tungah Pasian in a manlai thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Tua le Abraham in zong a silanu Hagar tawh ta lapa ngahpa, lapa ngahpa, lapa ngahpa cih khawng pen lauhuai hi. Na ngei-ate ngen pah uh, lapa ngahpa cih khawng pen lauhuai ci pah uh. Khangnote zong mupah itpah cih khawng pen lauhuai maw khangnote. A theihsiam dingin Pasian in a thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Abraham pen Pasian i a teel mi. Abraham pen Pasian in biteih sathau a nil, a nulpa, a nilpa. Hagar pen silanu. Langkhat pan in le pen Pasian i a teel Abraham le Pasian i sathau a nu Abraham le Hagar pen ta neipa. Tua ta pen Pasian in sang lo. Bang hang sang lo? Pasian i a kamciam ta hi lo a, si le sa sung pana a pai tapa Ishmael ahih bangin, langkhat lam pana bangzah ta a Pasian i a teel mi a si le sa pa ta seh le zong, bangzah ta a Pasian sathau a nul pa i si le sa thupha a pa ta seh le zong pen Pasian in pen tua Ishmael pen Abraham le Sarah i a ta dinga Pasian in teel lo. A innsung panin hawlkhia sa. U le nau sanggam aw, pawlpi cih pen Pasian i thupha hong pia pawlpi hi mai. Pawlpi cih pen Pasian i vangliatna tawh a dim hi lua. Ahi hangin u le nau sanggam aw, gupna cih pen Abraham le Sarah tung pana a ngah Ishmael gupnate khong pen Pasian in hong sang lo. Na theihsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Pawlpi pen Pasian in thupha hong pia, sathau tawh a dim, Pasian vangliatna tawh a dim pawlpi hi teh se le zong, minam pen bangzah ta ah Pasian in sathau a nit minam hi se teh le zong, tua minam sung panin gupna ngah zo lo ding. Pawlpi sung panin gupna na ngah pen, tua gupna pen Ishmael na ngah tawh kibang hi manin, ni khat ni ciangin Pasian mai na tung ciangin Pasian in pen nang le kei pen thei lo hong ci ding. Tuni na nuntakna ah gupna ngah nading pen Topa Jesu Khrist pen na um le gupna ngah ding. Amen. Halleluiah. Tuni tang na nuntakna sungah, leitung ah zong Pasian hi, leitung ah zong Pasian sungah hih banga biakpiak khawmna hih zah ta nuam le, vantung ngang ah zong Pasian in pen nang le kei tawh biakpiak nuam hi manin, tua biakpiakna kilui nadingin Pasian in a tapa Jesu, halleluiah, Abraham le Sarah sung panin hong pusuak Isaac pen Pasian in a teel mah bangin, Topa Jesu sung panin a suakta mite bek. Amen. Topa Jesu a um mite bek. Halleluiah. Tuni tang na nuntakna sungah pawlpi sing zong nangmah thupha tampi tak hong pia mah vangvang. Pawlpi sungah zong nuamsakna tampi tak om mah vang, minam sungah zong nuamsakna tampi tak om mah vang, kha veivei lungsim, na lunggulhna tampi tak zong minam in, pawlpi in tampi tak hong pia mah vang, gupna hong pia pen Topa Jesu bek hong pia thei hi. Halleluiah. Tuni tang na nuntakna sungah tua Topa Jesu na lungsim sungah gumpa, humpa dinga sanga. Halleluiah. Tua Pasian mai-ah na nuntakna teng ki-ap a na ciah leh, na ciah leh, tuni pen nang a dinga leitunga thupha a sang pen mi hi e. A thakim i makim Topa in thupha hong pia ta hen. Mate a lian 6, a no 22. Hehpihna tawh Sia Tuang Pawi in hong simsak leh. Mate a lian 6, a no 22. Lai Siangtho simna nei pah ni. Mit in mu khua mu loih cia maw? Mittang pen pumpi adingin meivak tawh kibang hi. Na mit uh a cim leh na pumpi un hoihtakin khua mu thei hi. A za ngai mi makim Pasian in a thakin hih Lai Siangtho tung panin thupha hong pia ta hen. U le nau sanggam aw, leitungah na nuntakna thupha ngah nadinga, mailam na nuntakna sungah na thungetna khempeuh Pasian in thupha hong pia nading pen, u le nau sanggam aw, na mittang bangin pangin na mitmuhna thupi e. Amen. Tuni tang muhna. Na muhna in na nuntakna le na innkuanpih le na nasepna tung panin Pasian in a lamdanga hong khikhehsak nuam. Amen. Pasian in mihingte hong it lua ahih manin ei nuntakna sungah thupha hong pian nading khat veivei baisak taka thupha hong pia nuam Pasian hi e. Amen. Langkhat lam pana hong ci ding hileh pen U le nau sanggam aw, eite thupha ngah ding pen na muhna tung panin Pasian in thupha hong pia nuam. Amen. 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 Muhna cih pen haksa maw, haksa lo? Haksa lo. Hello. Kei hong mu hia? A nungate kei hong mu hia? Lungdam ei. Kei hong no hong mu ei. Khua mial lua hi ciang hoih semsem. Amen. Amen. A nunglam background pen a vom hi ciang no i na ci na sa pen ngo semsem. Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Tua hi ciang pen Pasian in pen ei tungah thupha hong pia nuam Pasian ahi mah bangin, bang tung pana Pasian in thupha hong pia thei hileh, nangma i na muhna tung panin Pasian in pen thupha lampi tampi tak hong hongsak nuam. Amen. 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 Piancil a lian 1 sungah limtaka sim leh Pasian in hong pen leitung na khempeuh a bawl phansi. Leitung na khempeuh a bawl ciangin a mit tawh a bawl khit awte Pasian in en kik. Amen. Halleluiah. Amen. Tua leh kha nite khong a en kik ciangin Pasian in pen hoih ci pah. Amen. Amen. Lungkim bek hi lo a, hoih ci a, Pasian in pen ama i mitmuhna panin ama i a piangsak khempeuh pen Pasian in hoihsa. Amen. Minthang semsem ta hen. Amen. Tua leh Pasian in pen hih banga, treisa. Ganhing. Tuate maw. Nganin te Pasian in pen bawl kik. Halleluiah. Amen. Ei mit tawh khat veivei en ciang pen zawng khawng pen hoihsa lo. Pawlkhat zawng khawng pen maw, a ngoi khawng pen banga a buk khawng nei e. Hi kei leh Pasian hoihna khat maw, original tupha khawng koihsak e Pasian in. Sofa maw, a ngoi a original sofa tupha khawng koihsak. Tuate a mul khawng nei lo a san ngawp. Tuate cingmawh lua. Ei mitmuh pan en ding hi leh pen hoih se lo. Tua manin Pasian pen tua zawngte en kik hi awte Pasian pen hoih ci kik. Halleluiah. Amen. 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 Pasian minthang semsem ta hen. Amen. Ka ngen nuamna pen Pasian i a zah, a zia, a zia. Pasian zia. ဘုရားရဲ့သဘာဝ. Pasian i ngeina. Ngeina. Pasian i ngeina le Pasian i a zah pen muh khempeuhpeuh Pasian in pen hoih. Amen. Na ngei a lawmte ngen uh, kei tawh kibang lua ci uh. Halleluiah. Amen. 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 Pawlkhat pen nai 2 nai 3 kizemzem, kizemzem. A pua pusak ciang lawmpa in pen ka zi aw hoih lua ci ding khawng pen amah pen zing khong lua, tua le a pua pusak a lawmpa in, hi! Bang tawh kibang maw thei kang ci. Pa le a tha kiam pah. Ahi a, nungak lai khawng pen hoihsa lua, nau nih le thum suak hi awte pen a pumpi khawng pen lamdang ta. A mi piangthak lo, a pumpi piangthak. Amen. Zani sia tuang pau a ci dan a. Amen. Amen. Ei pen Pasian zah bangin, Pasian i banga ngeina, ngeina bangin nan mu thei leh tua tung pana Pasian in pen a paitaka ei i nuntakna ah thupha hong pia nuam. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. Nganning sungah pen ei i mit tawh a hoih lo nganning tampi tak om. Pawlkhat pen a pumpi tungah banga i tanchau banga ling. Ling, ling. Tua pen bang tawh bang ci. Sakhu. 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 Tuate khong pen ka mit tawh pen hoihsa mahmah lo. Tua pen Pasian in pen tua a piang khia tua pen Pasian in a bang ci? Hoih. Halleluiah. Amen. Pasian zah pen tua bang hi e. Amen. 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 Tua leh Pasian in Adam le Eva zong Pasian in pen hong bawl. Praise the Lord. Hong bawl khit teh Pasian in a mit tawh limtak a en kik. A sam limtak a en. A mit limtak a en, Asia-te tawh kibang maw, Zomi tawh kibang maw, mivumte tawh kibang maw, ci-a, a mit khong, a nak khong, a kam khong, a pumpi khong, limtak Pasian in en khit teh, Pasian in a mit muhna tung panin bang ci kik? Hoih lua. Ahi a? Hoih mahmah maw, hoih lua maw? Hoih mahmah hi. Hoih mahmah hi. Amen. Halleluiah. Amen. A dangte pen Pasian in a mit pana en ciang pen hoih. Nang le kei Pasian in zingsang hong tho. Halleluiah. Amen. Ha nawn nai lo. Amen. Amen. Maiphiat nai lo. Praise the Lord. Amen. Pasian in nang hong muh ciang bang hong ci? Hoih mahmah hi. Hi. Halleluiah. Amen. Na lawmngempa aw, Pasian in nang hong en ciang pen hoih mahmah hi ci aw. Pasian na ciang pen hoih mahmah hi. Naupangte, Pasian in no hong en ciang pen bang hong ci, zong tawh kibang ci lo. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian in hih naupangte hong en ciang pen bang hong ci? Hoih mahmah hi. Ngen kik o, om baba khat nih thum. Hoih mahmah hi. Pil mahmah hi. Halleluiah. Amen. Khutbetna tawh Pasian muang ding. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Tua pen Pasian i a za hi e. Pasian i tabawa hi e. Pasian i pen a mi muhna tung panin. Dena Lai Siangtho sungah zong pen na mi muhna siang leh. Muhna cim leh. Cing leh. Na pumpi khempeuh hoih ding hi. Hoih ding. Khua mu ding. Thupha ngah ding. Amen. Halleluiah. Amen. U le nau sanggam aw, kum 2022 sungah leitung na en le zong pen, van le pan na en le zong pen, Kawlgam na en le zong pen, leitung mite i, Pasian a thei lo mite i a kam panin, a mi muhna panin a pau khek kam ah pen tha ngahna bangmah om lo. Nang le kei i nuntakna pen Pasian i a sisan tawh hong telsa na tanu na tapa hi mah bangin Pasian zah tawh nuntak dingah Pasian in kei eite hong sam hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. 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 Theisiam dingin Pasian in a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Praise the Lord. Amen. Ka nuntakna ah zong ka piangthak ma kei le kei ka muhna le piangthak khit zawh teh kei le kei ka muhna pen lamdang lua. Ka piangthak ma pen ka nuntakna sungah kei pen leitungah pilna lah ka sanggamte za pil lo. Ko unaute in ka pa mai-ah laivuin khit zawh teh report ka hong tung ciang pen ka sanggamte in pen ka pa le ka nu mai-ah pen lawptakah va pai. Kei pen a nungah, kei ah pen Pasian thupha tawh ka report card ah pen kala tam lua. A san khong zong hong pai. Tua hi ciang pen ka nuntakna pen thei lopi ah kei le kei thanem. Zinlengna khong hong pai lai uh pen kuamah tawh kiho ngam lo. Na mek 98. 1988, 88. 1988. Amen. A thei mite tungah Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tua kum a Pasian pen Humpa Topa dingah ka nuntakna ka sang. Tua pan kipan Pasian in pen kei le kei muhna Pasian in hong kikhehsak ta. Amen. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Zakei in pen Topa Jesu tawh a kimuh pan kipan. Amen. Amen. Mite in ama tungah koi banga mute se le zong pen a masa pen Zakei pen ama le ama kimuhna kikhel ta. Amen. Halleluiah. Amen. U le nau sanggam aw, Pasian hoih lua. Amen. Tua a hoih Pasian in pen leidanna nei lo a. Amen. Amen. Nang le kei kuakua a om ta se le zong a thei Pasian hi. Amen. Nang tawh kei pen a thei bek hi lo a, a min, na min tawh hong lawh a, na min tawh hong sam Pasian hi. Amen. Tua Pasian khutbetna tawh muang ding. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Kha veivei nuntakna sungah sum le pai nei nawn lo ciangin kuamah in min tawh hong sam nuam nawn lo. Kha veivei leitungah lawmpa zite nei nawn lo ciangin meingong nupi papi, nupi papi, meingong pa, meingong su phu pen meingong pa hi a. Meingong pa. Piangciang pen kuamah in min hong lo nuam nawn lo. Pasian in pen nang le kei min tawh ho lo a. Halleluiah. Amen. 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 Hong sam Pasian hi. Amen. Tua Pasian in pen na nuntakna sungah baitaka thupha hong pia nuam. Amen. Tua thupha ngah nading pen Pasian zah, Pasian i a watana, Pasian i ngeina ahi. Pasian in pen amah a bawl khempeuh, amah i a mihpon panin a muh khempeuh pen hoih, hoih mahmah a cih mah bangin tua thupha pen Pasian in a hoih a cihna tungah a hoih thupha luang a, hoih mahmah a cihnate tungah Pasian in tua a mi muhna tung panin hoih mahmah thupha Pasian in hong luangsak hi. Amen. Pasian minthang semsem ta hen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mandalay ah Pasian thupha tawh pawlpi khat Pasian in hong pia. Sianggen le ka pawlpi mite pen a hau lo a kuamah om lo. Mizawng, meingong, tanga. Pasian in pen pawlpi sungah ei pen meingong tanga ci lo ding. Ei pen mizawng dingah ei le ei mu lo ding. Tua hi ciang pen, ni khat ni ciang pen ka pawlpi mite pen mi khat in a tawm pen phone nih le thum len ding cih pen nang le nang kimu ding. Mandalay khuapi ah zong pen hau mahmah pawlpi tampi tak om. Ei pawlpi pen a masa pen kubai biakinn a dinga mawtaw a lei ding pawlpi dinga mu ding. Halleluiah. Khat veivei sapai hawl khawng a mawtaw hawl dan a vu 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 ci a kam tuam pau. Amen. Amen. Tua ciang mawtaw khawng na deih leh pen kam tuang khawng pen vu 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 ci a na pau thei dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tua bangmah in Pasian in pen kum 10 a cing ciang Pasian in pen Mandalay khuapi sungah pawlpi tampi tak sung panin a masa pen pawlpi a dingin Pasian in mawtaw hong pia. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian minthang semsem ta hen. Amen. Pasian in pen na nuntakna sungah na mit i muhna tung panin na upna pen Pasian in hong khangsak nuam. Amen. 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 Pasian in hong khangsak nuam. Tua hangah na nuntakna sungah Pasian thupha sungah na nuntak nuam leh tuni pan kipan Pasian zah ahi na mit muhna tuni pan kipan kikhel ding. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Pasian minthang semsem ta hen. Amen. U le nau sanggam aw, na nuntakna ah Pasian nang koi banga ဘုရားသခင်ကို သင်ဘယ်လိုမြင်သလဲ။ Nang Pasian koici mu ahi hiam? Pasian nang koici muh na hiam? Tua pen thupi lua. Gam tawlei a ciam pen gam. Gamlak vakna. Gamlak vakna 13 sungah Moshe in Pasian a teelsa minam 12 sung pana, minam khat pana khat teel a, kei Pasian in sawl lo a, ei hong pia ding Kanaan gamah va en hen ci a, a mit tawh en nadinga Pasian in mi 12 teel. Tua mi 12 a teel sung panin Judah minam sung panin Kaleb, Benjamin minam sung panin Joshua le a dang minam sung panin mi 12. Va en un. Pasian hong pia Kanaan gam no na mit tawh va en ding. Tua gam pen leitang hoih maw? Hoih lo. Tua gam pana a piang mehtui mengah gam, တိရစ္ဆာန် gam. Ho de no? Ganhing. Ganhingte pen limci maw? Limci lo. Tua khit awh teh tua Kanaan gam pen hau maw? Hau lo. Va en hen ci a, mi 12 Moshe in teel a, ni 40 sungte tua mi 12 va ensak. Tua le tua mi 12 in tua Kanaan gam pan no na ciah ciang hi o, Moshe in vaikhak. Tua gam pana mehtui mehnga teng hi o, bangzah ta a limci cih pen ei hong ciam nuam hi ciangin hong puak hen ci a vaikhak. Tua le ni 40 cing ciang pen tua mi 12 pen hong ciah ta. Moshe le a mipi mai-ah mi 12 dingsak ta. Kei no na Kanaan gam, na etna, na muhna tung panin hong pulak hen ci ta. Hong pulak hen ci ta. Tua le phueh nih kikhen. Joshua le Kaleb phueh khat. Mi 10 phueh khat. A mit muhna kibang lo. Mi 10 in pen, Moshe aw, Israel minamte aw, ka sanggamte aw, Pasian hong pia ding Kanaan gam pen hoih mahmah. ဒါပေမဲ့ ahi hangin. Praise the Lord. Amen. Hong dawng ve. Kawlpau tawh hong ci ciang no zong bada hong pia ve. ဒါပေမဲ့ Om baba. Naupangte om baba. ဒါပေမဲ့ Praise the Lord. Amen. Ahi hangin tua khuapi pen banga to lua ci ding maw? Lian lua. A mawte hih banga a dalna o yo, myo yo pen. A kulh. A kulhpi pen ခိုင်ခံ့. Kip lua. Kip lua. To lua, kip lua. A mite pen vangte mite tawh mah kibang, tha hoih lua. Halleluiah. Amen. Pasian minthang semsem ta hen. Amen. A mel zong vangte mite tawh mah kibang hoih lua. Halleluiah. Amen. Nang i a te ngen pau. Lawm aw, tuni tang nang pen a dang ni tawh kibang lo hoih lua ci o. Praise the Lord. Amen. Tua hi ciangin Kanaan gam pen hoih mahmah. A gam le a mite pen lian lua ahi mah bangin ei pen zo lo ding, lut zo lo ding. A mu pen ကျိုင်းကောင် ci pen ကောက်ဖဲ. ကောက်ဖဲ. ကောက်ဖဲ tawh kibang. Ei pen miksi. Mo, ei ကောက်ဖဲ tawh kibang. Oh, ei pen ကောက်ဖဲ tawh kibang. A mu pen sang thei mahmah. Sang thei mahmah. သူတို့ဟာ ကျိုင်းကောင်၊ ငါတို့က နှံကောင် အကြည့်ပဲ။ Caing kaung ci pen ei pau a. Kau phe mah hi. Neng kau phe. Nang kaung ci pen. Kau phe mah. Mixi ci ning maw tuni tak. Payuat sei. Payuat sei. A mu pen kau phe tawh kibang. Ei pen mixi san tawh kibang. Mixi san tawh kibang. Mixi san tawh kibang. A cil tawh hong phi le yo pen ei pen si pah ding. Tua i ca pen Kanaan gam pen hoih mahmah lut zo lo ding. Tua le tua mi 20 a mit muhna tung pana a kampauna a za mipi teng pen zankhua dong ci kap ziazia. Kap ziazia. Ko si ding a hih munah Pasian aw, Mosi aw, nong nih makaih a hong puak maw? Tua le banga upa khat hi kei a makaih ding khat. A makaih ding a thak khat kitel kik a Egypt gam ciah kik ding cih khong om baba kap ziazia ta. Tua le Joshua le Kaleb bel, ei lawmte aw, tawmvei, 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 tawmvei. Khol aw. Ko i muhna zong teci hong pang nuam e. Joshua le Kaleb bel a muhna tung pana teci pang ta. Hima, Kanaan gam pen hoih lua. Pasian in ei a dingah hong pia ding gam pen a hoih lo Pasian in hong pia lo. A hoih mah hong pia. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian in nang le na mailamah hong pia ding a kamciam pen a hoih mahmah bek Pasian in hong pia ding. Amen. Leitung bangzah ta sete le se zong tua a se sung panin Pasian in pen nang a kei a dingah a hoih pen hong hisak Pasian hi e. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. Tui panin sapit a piangsak Pasian hi e. Amen. Pasian minthang semsem ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tua bang na nuntakna sungah a piang thei lo a cih tung panin a piangsak thei Pasian hi e. Amen. Tua Pasian in hong piangsak ciang pen a phit tabo Pasian in hong piangsak lo. Amen. Kana mopawi ah Pasian in pen tui panin sapit tui a piang ciang pen Pasian in pen sapit tui a phit tabo bek a piangsak hi lo a, a lim mahmah sapit tui hong piangsak Pasian hi e. Amen. Tua ciang pen na nuntakna le ka nuntakna sungah zong pen Pasian tawh nang kiho ciangin, Pasian tawh nang thu na ngen ciangin, Pasian tawh nang biakpiak ciangin a phit tabo biakpiak ngeina bangin biakpiak mite hi lo a, thuk taka a biakpiak theih nading Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Lunggulh taka a biakpiak theihte hi ta dingin Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Tua hong pen leitungah mi tampi tak in pen Pasian biakpiak ciang pen ngeina bangin biakpiak ta. Tua sungah nang le kei pha lo nadingin tuni bang kipan lungsim tong tawh. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni hih munah la a makaihte, hih munah music a tungte, lungsim tawmpi tawh a mawk lai zong music tung kawmah Pasian biakpiak hi ciang kha in na sem. Amen. Tua mun Pasian in deih lua. Amen. U le nau sanggam aw, ei kum tampi tak ngeina sungah aw nipi ni tung hi ciang lai-ip sungah se 30, na ittak sungah sum pawlkhat thum, a lamdang ittak sungah khaini thum lo. Amen. Amen. Biakinn ngeina banga na tu ngeina tupha ah na tu a ngeina bangin biakpiak nawn lo dinga tuni tak a thakin tha hong pia nuam hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Biakpiakna na pai ma na nuntakna pen na inn pan kipan ဆုံးဖြတ်ချက် khentat, khentatna khat nei ding. Amen. Pasian in thupha hong piaksak semsem ta hen. Amen. Kum 2000 le, sorry, kum 12 sisan natna. Siluang natna. Sisan ci, siluang. Siluang natna a nei numei khat in dam zo lo, a neihsa a lamsa teng bei khin ta. Siavuan a minthang a ci khempeuh tawh va lak. Natna tam semsem, a sum bei semsem. Tua hi ciang siavuante khempeuh khong nang na nuan bangah na pai leh tua bangah piang ding. Tua bangah lam e a bei laitakin Topa Jesu thu za. Amen. Amen. Kua thu za? Jesu thu za. Kua thu za? Jesu thu za. Tun nitak kua thu za? Jesu thu za. Hello, a nunglamte. Na za hia? Kua thu? Amen. Amen. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tua leh tua numei in Topa Jesu pen mu ngei nai lo. Topa Jesu i lamdang a piakna khong zong pen amah i a mit tawh mu ngei nai lo. A thu bek a za. Tua zong pen biakinn sung pana a za hi lo. A inn sung pana a za. Koi pana a za? Inn sung pan. Ei pen koi pana a za? A kibang hia? Hello, a kibang hia? Kibang lo. Tua nu pen koi pana a za? Inn pan. Inn sung pana a za. Kua in hong pulak? Pastor maw? Hi lo, hi lo. Hi lo. Evangelist in hong pulak maw? Hi lo, a kamtang numei khat in hong pulak. A kamtang numei. Halleluiah. Tua hi ciang pen na kamtam nuam le zong pen Jesu thu mah kamtam ding. Amen. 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 Na lawmte ngen pah ding. Lawm aw, na kamtam nuam le Jesu thu bek hong ngen o ci pah o. Amen. Na kamtam nuam le Jesu thu bek ngen o. Halleluiah. Amen. Leitung pen hun nunung ta. U le nau sanggam aw, Pasian in ngensa, leitung hoih ding cih pen Pasian in ngen nawn lo. Kum khat le kum khat leitung pen sia sem ding. Tua hi ciang pen thusia le thuhoih leitungah koi tamzaw ding? Thusia. U le nau sanggam aw, leitungah thusia le thuhoih koi tamzaw ding? Hih a pualamte na za hia? Hello? Za maw? Leitung pen hun nunung ta hi ciang thuhoih le thusia koi tamzaw ding? Thusia tamzaw ding. Tua hi ciang pen ngen ngen le zong pen na cil phul ding bek hi e. Na dangkio ding bek hi e. Bangmah thupha ngah lo ding. Tua sangah Jesu thu tampi tak ngen ding. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian itna bek ngen ngen ding. Amen. Pasian hoihna bek ngen ngen ding. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian bek phatphat ding. Amen. Tua hileh tua tungah a sawt lo ye Pasian in na lamdang hong pawlsak ding hi e. Amen. Praise the Lord. Amen. A lawm khat i inn ah hong pai. Lawm aw, Topa Jesu in pen mittawte hong musak, a ding zo lote dingsak, a site zong thokik hen a cih ciang thosak. Hi maw? Tua leh kei zong maw, tua Topa Jesu mai-ah khut va ding leh kei zong dam thei ding maw ci dong se nawn lo. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Sasi nawn lo. Na lawmte ngen pah ding, sasi lo ding. Sasi lo. Um ding ci leh um pah ding. Amen. Topa Jesu sang ding na cih leh bang ci ding? Sang pah. Sang pah ding. Topa Jesu pen AG maw, Tuiphum maw, Methodist maw ci khong zong ngaihsun se lo ding. Amen. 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 Ahi a? Hi mah. U le nau sanggam aw, ahi a? Hi mah e. Pasian in kei hong um leh a cih leh, a umte thupha ngah pah. Amen. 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 Kei hong umte tawntung nuntakna ngah ding a cih leh, Pasian in pen sihna panga a thokik Pasian hi manin tua tawntung nuntakna nang tungah hong luang ding. Amen. Mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua numeino in ka natna pen kum 12 phata hi ciang, tua Topa Jesu tawh kimuh ciang pen lawm aw, dam zo ding maw cih khong zong dong se nawn lo. Song phiat chet cha pah. Amen. Amen. Topa Jesu kiangah ka pai ding. Ama i a puan lawng ding. Ai a, tu ding ci pen. Lawng ding. Lawng ding mah maw. Lawng ding. Praise the Lord. Amen. Tua hileh dam pah ding. Amah le amah Pasian tungah a muanna, a muanna pen pulak pah. Amen. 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 Tua pen Topa Jesu tawh mu khin maw? U le nau sanggam aw, amah in mu khin ta maw? A nungakte lawng khin ta maw? Lawng nai lo. Na meh a upna pen koi teng pan kipan pulak ta? Inn sung pan. A inn sung pan a pulak ta. Amen. Ngen pau, kei tawh kibang lua ci o. Na inn sung sungah bangteng pulak? Na ngei a na lawmte dong pau, na inn sungah bangteng pulak? Na inn sungah bangteng pulak? Ngen kin, na lo ah bangteng pulak? Na lo ah bangteng pulak? Na gam khuaina ah bangteng pulak? Khuaina ah bangteng pulak? Kum 12 a masa pen, tua zong pen pastor in Lai Siangtho bu hong puak a, a inn ah a ngen hi lo. Amen. Amen. Evangelist siapa i a inn ah hong pai a counseling ahi hi lo. A sase numei khat hong pai a Topa Jesu a thu a ngen pen. A kamtam numei khat. A kamtam khat inn ah hong pai a, lawm aw, tua Pasian pen lamdang lua Pasian. A cih thu za ciang pen Pasian mu nai lo, Pasian i vangliatna zong pen a nuntakna mu ngei nai lo, za ngei nai lo, a masa pen a za tua numei in pen tua mun panin Pasian tungah a upna pulak ngam hi. Amen. Amen. Kikhawmkhawm tu dong pulak ngam nai lo. Khuai a khong sasa pulak ngam nai lo. Sumpi khong khiakhia pulak ngam nai lo. Pulak ngam hi. Tua upna banga na nuntak dinga tuni Pasian in deih. Vangte a um u le nau sanggam aw, na upna tua banga na mitmuhna tung panin na upna tua banga khangto a na pulak ngam leh. Amen. Halleluiah. Tua na pulak upna tung pana Pasian in pen nang hong nusia lo ding. Nusia lo ding. Nusia lo ding. Halleluiah. Tua a hoih Pasian khutbetna tawh muang ding. U le nau sanggam aw, naupangte pan kipan ei nuntakna sungah na nu na pa na sanggamte bangzah ta haksa a zawn ta se leh zong pen Pasian in pen tui pen a lim mahmah sapit tui hong bawlsak mah banga a bawl thei Pasian in na nuntakna pen, praise the Lord. Amen. Tulaitak tui tawh kibang leh zong pen ni khat ni ciang pen a lim mahmah sapit tui dan a Pasian in na nuntakna thupha hong pia ding. Amen. Na nasepna pen tuni tui tawh kibang ta se leh zong pen ni khat ni ciangin na nasepna pen Pasian in pen a lim mahmah sapit tui dan a thupha hong pia ding. Hong namtuisak ding. Halleluiah. Amen. Hong limsak ding. Amen. Hong hoihsak ding. Amen. Pasian minthang semsem ta hen. Amen. Tua leh Joshua le Kaleb in, u le nau sanggamte aw, dong vei ngai aw. Pasian hong pia gam hoih lua. Praise the Lord. Amen. A ngam pana piang sapit kum khat, ei a? Bawk khat. Bawk khat. Sapit bawk khat pen mi nih in a liang ah zong. Praise the Lord. Amen. Kawngam ah a piang sapit bawk khat. Bawk khat in pen lemma ne lettan tawh nawn le zong kingah. Ahi a? Hih pen khum me. Khut me. Hong ngen ve, bata hong pia me. Hih pen bang? Khutpi. Khutpi, hih pen? Mekawk. Khutno. Mekawk. Bang a? Mekawk. Lekawk. Mekawk. Tua nih tawh mat leh pen ngah zo. Meh Khanam gangah pen mi nih a liangko a puak uh dingah Pasian in thupha hong pia. Amen. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. Sawt lo in na nuntakna sungah zong tua bangah Pasian in thupha hong pia ding. Amen. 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 Tu laitak pen na khut nih tawh pek khat pen nih khong na nawn nawn pen sawt lo ah Pasian in na liangko ah a nawn dingah Pasian in thupha hong pia thei hi. Amen. A um mite amen ci o. Amen. Amen. Amen a cite tungah tukum sung tengah sawt lo in Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Praise the Lord. Amen. U le nau sanggam aw, Pasian kammal tungah na um leh tua upna bangin Pasian in thupha hong pia hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Covid kala sung tengah ko ngambup biakinn teng khak a tam pen sum, inn sung pan inn pua zong kuamah pusuak ngam nawn lo hi ciang, nasep lah kuamah in nei nawn lo. Sumpi khong zong kuamah in khia dinga haksa ta. Banga wingwi um nawn lo. Sumlut um nawn lo. Sumlut um nawn lo. Tua hi ciang pen biakinn khongah seh sawm khong then nading, Pasian silate tungah banga thupha bawl ding khong pen haksa ta. Pasian in pen haksa sung tengah na mitmuhna tung pana upna nisima na pulak leh tua upna tung pan Pasian in a lamdangah thupha hong pia ding. Amen. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian thupha tawh ko ka pawlpi ah tua kum nih sung tengah nipi nisim pel lo a seh sawm thu ngensak sim dinga Pasian in pen a teng a tenga pel lo a Pasian in thupha hong pia. Amen. Tua leh ni khat ciang a thei lo mi khat in phone hong seh, sia aw, thupha tawm hong pia nuam. Aw, thupha tawm hong pia nuam hi ciang kei zong tawm bek sa e. Tua pen hehpihna tawh inn khat ah ko sum luai khin ta, tua tengah va la hen ci e. Tua leh mas teng thuah leh ei ni tawh pai, aw, tawm bek ci ciang e. Pasian min tawh tua tawm bek zong pen ei a dingah tampi tak thupha e maw. Tua leh va pai. Zia teng tun ciang pen, sia, nang ah hih teng hi e ci, cuci i a lianpi khat tawh sum a lompi khat hong pia. Tua leh ka sim ciang pen teng 50. Covid sung tengah Pasian in a lamdangah na sem thei. Tua tung pana khamangthang tampi tak sem thei a, Pasian in pen tua Covid kala Kawl le mivum Muslim sung panin 67 tuiphum dongah Pasian in pen pawlpi sungah hong behlap. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Amen. Hun hoih tung pana na a sem thei bek Pasian hi lo a, haksak hun laitaka, lam-et bei laitaka na a sem thei Pasian a bia mite hi e. Amen. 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 Tua Pasian in pen tuni na nuntakna sungah a lamdangah thupha hong pia nuam. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ciang pen Joshua le Kaleb in bang ci? Moshe aw, Israel minamte aw, u le nau sanggamte aw, thanem kei uh. Pasian in pen Egypt gam pana lamdangah Pasian in eite pen hong suahtaksak. Amen. Amen. Te, Pinleni. Santuipi. Santuipi. Santuipi pen Pasian in pen lam nih a hong tankhiahsak. Praise the Lord. Amen. Khenkhamsak. Ne lo nei lo laitaka vantung pana Pasian in pen kum 40 sinsin ni khat zong pel lo a, a lim mahmah an hong pia. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua hi ciang pen tua Pasian in pen a piak ding cih Kanaan pen ei hong pia ding hi manin tun va do ding. Amen. Halleluiah. Amen. Joshua le Kaleb i a mitmuhna le mi sawm i a mitmuhna a paukikna kibang nawn lo. U le nau sanggam aw, nang zong tungkui osu sungah om. Tuni pan kipan na nuntakna sungah Pasian tungah. Amen. Amen. Ka nuntakna dingin tua Pasian in kei Kei a dingah a hoih penpen a piang thei Pasian, na khempeuh a bawl thei Pasian, kei lam panin hong ma panpih ding Pasian ci-a na mitmuhna panin a piang khempeuh pen a hoih a na muh leh, tua a hoih mah bangin Pasian in pen na khut sungah tua thupha hong luangsak ding. Amen. Halleluiah. Amen. Facebook tungah a in mi tampi tak in, a sim mi tampi tak in tangthu khat thei mah vang. Kumpi a no pan kipan a kikhaw, a it mahmah a lawm khat nei. Tua hi ciang kumpipa in pen amah i a nikat winji chok pi i dingah a lawm pen a ngei a koih. A lawm in pen na khempeuhpeuh a hoih a mu. Praise the Lord. A ngam sungah haksatna tung le zong pen kumpipa in a lawm kiangah dong, ei gamah hih bangah bangah haksatna tung? Tua le a lawm in, ei kumpipa aw, lungdam ko aw. Hih haksatna zong pen Pasian in ei a dingah a hoih penpen hong ngetsak hi ei. Tua le ni khat ni ciang a kumpipa in a khut melah meima khat po. Na lua. Tua le a lawm kiangah dong kik, lawm aw, ka khut meh ah meimapi po. Tua le a lawm in ngen kik, kumpipa aw, tua meima pona zong lungdam ko aw, hoih lua. Heh lua kumpipa. Meima po pen bangah hoih lua ding? Hi lo, lungdam ko ding, hoih lua. Tua le a siavuante zatui hong nusak, zatui tam lua hi vang, a khut pen a tan kul ta. A khut a tan, nei nawn lo. Tua le ka lawm in koi banga hong dong kik ding ci-a hih banga va pai a lak, ka lawm ke, ka khut tun om nawn lo. Meima hanga a tan khin. Tua le a lawm in ngen kik, kumpipa aw, na khut a tang kha zong pen hoih lua, lungdam ko hen ci. Heh lua. Tua le kumpipa zong pen a hehna so lua hi ciang pen a mite sam a thong sungah koih. Thong sungah a lawmpa pen khum. Tua le ni nih ni thum ciang pen kumpipa pen amah i bangah ngakap teng tawh ngamlakah sa sin dinga va pai. Tua le ngam mang. A lawmte zongzong amah a ngei ah kuamah om nawn lo, ngam mang. Tua le amah a paipai kawma hih luyaite cih pen bang? Ha? Luyai. Bang a? Mi sanete. Mi sanete te tawh kumpipa va mu kha. Tua le tua mi sanete in kumpipa pen man. Man ci ciang thei a? Tan man hi lo maw? Bang a? Khum. Man. Man a a muh tua laitakah pen a muh i bang a hi duai maw? Duai biakpiak dinga mi khat a kisam a a muh a zongzong laitakah kumpipa man kha hi ciang, tua kumpipa pen a muh duai biakpiak nadinga a duai tawh tungah koih ta. Tua le a siampipa in pen a duai biak ma pen a pumpi kicing maw kicing lo ci-a sitsi vel. Tua le a vel ciang pen a khut khat pen om nawn lo. Tua hi ciang pen a siampipa in a mipite ngen ta, hih pa pen ei biakpiak thei lo, khah kik hen ci. Tua le kumpipa tua pana thei, aw ka lawm in khut nei lo zong hoih lua a ci pen tun thei ta. Tua le amah ciah kik a inn tung ciang pen thong sung pana a lawm sam, lawm aw, hong maisak hen. Ka heh lua hangin nang thong sungah ka khum kha hong maisak hen. Ka khut meh nei nawn lo ciang pen nang in hoih lua hong ci pen kei heh lua, tum pen tua hoihna, na mitmuhna tu panin tua hoih lai i manphatna pen ku tui mu ta hi ciang lungdam lua ci. Tua le a lawm zong ngen pa, kumpipa, kei zong thong sungah hong thung, hoih lua, lungdam lua ci kik. Ha, nang thong sungah ka thum pen bang a lungdam na ci? E, kumpipa aw, thong sungah na thun kei leh kei zong pen na ngei-ah nang tawh hong zui ding. Nang pen duai biak a biakpiak thei lo hi ciang tua munah a sa tho kei lut ding hi ciang kei si ding. Tua hi ciang pen tun si nawn lo hi ciang thong sungah na koih zong pen hoih lua. Halleluiah. Unau sanggam aw, tuni na mit i muhna kikhel ta uh. Amen. Amen. Tuni pan kipan nang le nang na muhna zong, meingongte zong kei pen meingong, meingong cici nawn lo ding, ngong semsem ding. Mizawngte zong kei pen mizawng ci nawn lo ding. Praise the Lord. Amen. Tangahte zong pen kei pen tangah ci nawn lo ding. Amen. Amen. Meingongte i Pasian. Amen. Tangahte i Pasian. Amen. Mizawngte i Pasian. Amen. Na nuntakna sungah Pasian in pen thupha a baihtaka thupha hong pia nuam. Amen. Na mit muhna kibang lo hi ciang thupha luang thei lo. Amen. Amen. Tuni pan kipan na lawm na ngualte tungah zong, mite tungah zong na muhna pen a hoih a mu thei dingin Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. U le nau sanggam aw, na nasatna nei ta se le zong tuni pan kipan nang le nang cidam mi ci-a na muhna kikhel dingin tha hong pia nuam hi. Amen. Hehpihna tawh la makaite in a kilawm la khat hong makaisak a. Praise the Lord. Tua tung panin Sia Tuang Pang in tawm behlap a. Amen. Halleluiah. Amah in mipi thu ngetsak dinga sam ding kilawm le zong Sia Tuang Pang in worship-te tawh kituai a hong sak dingin Jesu min tawh ka sam nuam hi. Mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Vekpi in dingto ni la, aw nem a ci tawh Pasian khe phung zuan khawm ding uh ai. Ka khitui hong nolsak, zai thathak hong guan in nong tonpih. Ka puk ciang hong phawk in, ka guallelhna lampi gualzawhna hong suaksak. Na min siangtho, na min siangtho hi a tawntung. Na min siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong suak ciang ang lungsungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang kong pia ding hi. Na vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong pia ding hi. Nang kong sap ciang, nang kong sap ciang aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong sap ciang na ang lungsungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang tho hi Topa. Amen. Na min in siangtho hi a tawntung. Na min in siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuat ciang na anglun sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang kong pia ding hi. Na vangliatna, na vangliatna. Na vangliatna, ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna, ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong pia ding hi. Halleluiah. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuat ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang kong pia ding hi. Na vangliatna, na vangliatna. Na vangliatna, ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna, ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong pia ding hi. Jesu. Aw le sanggamte, themcik khat na ngai un la, kammal no khat hong gen ding hi ing. Kha Siangtho in na sep laitakin na pina, na muh, na zak, na kammal pan a gingkhia bangbang Topa'n tangtungsak hi. Amen. A beisa kum in ah hih laitak mah deihtak in ah lungdamna thu kum thum sung kigen in, pulpit tungah ki-ap a ka pulak teng khempeuh Topa'n tangtungsak ta hi. Amen. Ka ki-apna khempeuh tangtungsak ta hi. Amen. Joshua le Caleb te a pulak mah in Kanaan ngam luah hi. Amen. A pulak ngam lote in ah Kanaan ngam a tun ma Zin ngam sungah si khin hi. Tuni-in nang zong na muhna bangin Joshua le Caleb bangin Topa na khempeuh a hoih lamin hong musak in. Tua in ah ka natna teng damsak ding hi. Tua in ah ka gualzawhna kilangkhiasak ding hi. Amen. Topa ka lunggulh hi ci-in ah a lunggulh khempeuh ama pai un la ki-ap ding hi hang. Topa na hong sem ding hi. Hih la sak hi lian na pulak ngam na sa ah Topa na hong sem ding hi. Topa na khempeuh na musak ta hi. A mai ah pai, a mai ah pai, lungkim lo. Hong pai lian Topa na hong sem. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Nang kong sap ciang, Amen. Na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong sap ciang, na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi. Nang kong pia ding hi. Na vangliatna, ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna, ka Topa ka sei. Oh, hallelujah. Na pau le na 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 ke bang jamsa. Hallelujah. Na ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Nungta hi Jesu, kei sung nungta hi, han sung pan Jesu thongkik hi. Hey, hey, hey. Kumpi tawh kum tung a vangliatna tawh kidim Jesu lianbel ta hen. Nang tawh tungah kei hong panpih hi, hong liah hong dal hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. Halleluiah. A vangliatna tawh kei hong tuam hi, Topa lianbel. Tawntung Kumpi kei sung nungta hi. Nungta hi, oh, Jesu kei sung nung. Oh, hey, halleluiah. Oh, Jesu thokik hi. Kumpi tawh kum tung a vangliatna tawh kidim Jesu lianbel ta hen. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo, kei hong sawlsiat zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu suanphalna hangin hau zo, kiauta ngei nawn lo. Tengteng cingkip Jesu hong dim zo. Nungta hi, hey, hey, halleluiah. Hey, hey. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh kum tung a vangliatna tawh kidim Jesu lianbel ta hen. Ka mawhna khempeuh maisak zo, kei hong sawlsiat zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu suanphalna hangin hau zo, kiauta ngei nawn lo. Tengteng cingkip Jesu hong nungta hi. Jesu hong, hey, hey. Jesu thokik hi. Kumpi tawh kum tung a vangliatna tawh kidim Jesu lianbel ta hen. Hey, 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 si kha la, hey, hey, hey. Amen. Amen. Oh, kira pa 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 pa. Hello, hello, hello. Nungta hi Jesu, kei sung nungta hi. Hansungpa Jesu thokik hi. Kumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim Jesu lianbel ta hen. Halleluiah. Itna hehpihna tawh hong cingkem a nungta siangtho vanglian ko teng biakpa Pasian. Topa lungdam ung ei, tuni ka zak uh kammal bangin ka muhna hong laih ta in, ka mit hong vaksak ta in, ka mit hong cimsak ta in, na khempeuh hoih lamin hong musak ta in. Aw, ka muhna khempeuh Topa hoih lamin hong musak ta in. Kha Siangtho aw, tuni ka zak uh kammal bangin Joshua le Kaleb bangin Topa nong piansa thute hangsan tak a kalsuan ngam ding le hangsan tak a ka muhnate a kalsuan ngam ding hangsan thupha hong piaksak ta in. Aw, laitang pai na tate, kiam na tate khempeuh mimal kim ka lawng man kei uh hi. Nangman na lawng ta in, na khut na zan ta in. Dam lote in damna ngah ta hen. A kiancim nite in suahtakna ngah ta hen. Lametna bei mite lametna thak na ciah kiksak ta in. Hong pai lam na ciah lam kibangsak kei ta in. Lungdam semsem ta hen. Nuam semsem ta hen. Lawp semsem ta hen. Nangma sungah nuamsa semsem ta hen. Aw, tuni a ka zak uh kammal na silapa i kammalte, na silapa na mah thakin sathau nilh behsak inla, a za ngai mal khempeuhte tawh a za bek a nuntak bek in thupha hong piaksak ta in. Hih ciang nong zawhpihnate lungdam ko in Jesu min suang a khut siangtho sungah a thakin ap in thu kong ngen hi, vanglian Pa Pasian. Amen. Topa in thupha pia ta hen aw, lungdam hang ei.